Pamiarsa, panyiuan umat Hindu Denpasar miwah Badung ngamargiang upacara melasti ring Pantai Padang Galak Kesiman. Ring tanggal 26 Maret pinaka galah puncak pamargi melasti eedan Rahina Suci Nyepi. Desa Adat Tingas Badung ngiring pamargin melasti ring Padang Galak kakawitin kalih semeng. Katahnyané pamargi melasti warsané mangkin akéhan kamargiang nganggén palinggihan roda empat miwah roda dua. Nanging krama Hindu Désa Adat Tembau miwah Kesiman sané ngamargiang melasti wantah mamargi nuju segara. Pantai Padang Galak kauningin kakosekin olih umat Hindu sané jagi ngamargiang upacara melasti. Risampun Désa Adat Tingas, raris rauh krama Désa Adat Taman Poh Manis Penatih, dangin puri ring galah 4 semeng, selanturnyané rauh krama Désa Adat Praupan, Désa Adat Kedua, Désa Adat Bekul miwah Désa Adat Peguyangan Kangin. Ring galah tengai rauh Désa Adat Pagan, Tonja, Klandis, Praupan, Sumerta miwah Ongan. Raris ring galah sandé, melasti pinih untat kamargiang olih krama Désa Adat Kesiman pinaka pamucuk melasti santukan sinarengan antuk ngaturang pakelem ring tengahing segara Padang Galak. Jero Bendésa Adat Taman Poh Manis Penatih, I Ketut Nesa Ariana maosang, krama désa adat sampun mapupul antuk mundut pratima saha pralingga Ida Betara ring Pura Balai Agung ring galah 4 semeng. Ida Betara saha pralingga Ida Betara makakabehan sampun mamargi kapundut ka Balai Agung ring rahina Somané Lintang. Risampun wusan melasti ring Padang Galak, raris katuran ayaban sodan, nyejer kantos tanggal 28 Maret. Ring galah inucap Ida Betara nodia taur ring désa, raris ring galah sandé katurang budal ka payogan soang-soang. Dané taler ngaptiang pamargi melasti pinaka eedan Nyepi, sida mamargi trepti saha mangda karaksa becik kasuciannyané olih samian baga kramané. Napi malih rahina suci Nyepi kamargiang sinarengan ring pangrauh bulan suci Ramadan miwah Idul Fitri. Dané nyarengang samian krama mangdané sida ngraksa becik, mangdané Baliné ajeg tur aman. Indik pamargi pamelastian niki, titiang saking Désa Adat Taman Manis, nyanggra niki ngawit hari Minggu, sampun ngayah turun. Sampun punika taler ngantos hari Senin, nah, titiang Nenduna Pelod Utara, ngias. Sampun punika taler lantur, ini jam 3, semeng, semah sampun juga. Nyagang, jagi persiapan lunga segara. Jam 4 sampun mati. Nah, ring segara sampun, nah, galah 5 sampun. Nah, ini kok ugi santuripun, bos-bos, dauh ring Pura Balai Agung, galah 6 jagi margiang aturan di pamargi, aturan jalan, ngatur punika, aturan pekara tumpeng 11. Wus punika, matur hari Jumat, kita ngatur indik pengajian sahur bersama galah 15. Lianan punika saking baga kaamanan kapanggih nyaga ring sajeroning catuspata tur ngutamayang umat sané ngamargiang melasti antuk mamargi raris nglaksanayang rekayasa lalu lintas, mangdané Jalan Bypass Ngurah Rai saha Waribang nénten macet. Polsek nedunang intel saha babinsannyané antuk mastikayang kaamanan krama désa adat ring sajeroning ngamargiang upacara melasti. Sakadi gatra sané munggah, wénten langkungan 30 désa adat sané ngawigunayang Pantai Padang Galak. Bendésa Kesiman Ketut Wisna maosang Désa Adat Kesiman taler nyiagayang genah parkir miwah pecalang. Pamidabdab inucap wantah matetujon mastikayang katreptian salami pamargin melasti. Sueca Bali TV.